Halo guys, selamat siang, selamat datang di Taufik Isani TV channel inspirasi dan profesi. Kita sekarang mau menuju ke rumah di daerah Banjaran ya. Kita mau mancing, main di sungai, pokoknya seru aja. Oke, check it out. Si bolang kita
teman-teman. Kita udah 1 jam sini, kayaknya nggak dapet. Yang dapatnya ikan 2 ini. Kayaknya yang masalahnya ini nih. Kurang apa ya? Kurang asin. Pantesan. Berenang guys. Tapi mah jangan itu nggak bawa celana lagi. Nih, Petani pak. Pak. Mohon. Teman-teman, kita mau ngobrol dengan si Abah. Petani. Dia nanam sosin. Abah. Nyebor. Abah. Berapa luas bang? Oh, ini ya. Terus lagi nanam apa bah? Sosin. Sosin ya. Terus berapa ini? 2 hari udah segini. Panen. Berarti totalnya berapa lama tuh? 20 hari sebelum dipanen. Oh, dari sekarang, dari subuh